Kalpasan gagayem ken kabsat nga ado dagiti nakabuya detoy inpadanon tayo di kalman itibiyang ti JCQ online TV channel ada itoy ket pakasaknan palaeng dagiti bulos akalding iti paset iti barangay San Pedro iti siyudad ti Batag mga kaibigan ket adda dagitay mga yatmet amaalaan tayo iti komento reaction ken maisarita ni punong barangay Wilma Ranay gagayem ken kabsat no anya dagiti aksyon nga aramiden da kalpasan nga adda dagiti sumagmamano a motorista nga dagitoy ket agreklamo panggay palaeng dagiti bulos akalding iti paset iti Batak Banarod ada itoy ket pasetmet iti barangay San Pedro iti siyudad ti Batak. Intay buyaen dati panikisarsarita ti JCQ online TV channel ken ni Kapitana Wilma Ranay mga kaibigan. Abo kapitana na imbag nga oras mo, adda ngamin dagiti agchat-chat iti biyang ti JCQ online TV channel, iti kalman ket nakita tayo nga talaga nga adda dagiti bulos akaldi nga daytoy ket makaabala. Dagitoy na dumadumang motorista at the same time kang runaan na dagiti nakamotorsiklo. So ana iti akas lang addang tayo apo kapitana na ibagatay ka din dagiti agtagi ko dagiti nga bulos akaldi. Naibagami din sir, idi pay last year naibagami tada problema. Ada problema man idin nga pinagkaan kita mulmula syempre datakal din kadi mo maanawan mo nga. Iso nga itatan naibagami idin, tatan naipupok, ada pupukan da nga talaga ng tidakes na. No simrek da dagijay mapanag kwaken rumor sumurot nga insira kan dagijay kalding, di damot pastrikan idan. Iso nga dayjay kas jay ura da pupukan da mabayba no daddo mga silulukat kas jay dapat kumatiin nya no me. Dapat maserra ang naling tapno ti kastaha nga makadisgrasya ti tattao ken kita mulmula. Isu dagiti mo tinay bagbagami so tay bigat na ibagada kanya so nga tawagan nyo man ta kwa tadya makontak tawagan nyo tay bagayo tay pupok da dagiti kwa kasi narigat nga nga talaga makadisgrasya dagiti lalo ket kurbada kada sagsalog. So May sabang nga tao ti aking kokwa dagitoy nga bulos akaldi nga apo kapitana ta makita tayo nga adu dagitoy adda dagitoy pangganakan adda pay dagitoy bumarukan adda dagitoy orbon pay apo kapitan. May sa sir daya. Kasi ado ti ano da. So nga itatay so nga itatamanan mapanak ko may tatadya kasi mo tituro sa nagadutin samsamirami kami so nga tatarantak ti mapantap no kwa ba makita no talaga nga in pupok daman ta kunadi tay aldaw imbagamin kap ke ipupok da kanong kuna damat naglalo ta kag tudtudo. So adda dagiti kabarangayan nyo pay apo kapitana nga nagreklamo iti kalabes panggep dagiti mulada nga nadumadumang vegetables wano dagiti pagay apo. Adda dagiti mulmula da nga dagiti agbungbunga dagiti nateng dagiti tina kwa kaananda ket syempre nam maamot ta nagmula nga harveston na tapos kas di makita na ket awamutan. So ado mo tinang ibagbagami amutikal din raddo mo kadaglaing da nga lumsot. So nga dapat ti iyan advice me dati basit na puperte ken dati makita nga madida makalusot ko man. So apo kapitana pangipasigurado tayo kadagiti motorista nga dagiti nakasarsarita tayo at the same time dagiti nag-chat-chat kunada nga talagang makaabala ken panakirisgo pa yan iti panagmaneho da kang runana iti sumipnget apo kapit. Nag-ano kami mutket din tapno maiwasan ti kasya nga disgrasya. Bantayam itatano talaga nga dati impupok na dagijay tapno iti kasta maiwasan tay dagita nga disgrasya nga di mapakpakadaan. Kaya taglalo ta kag tudtudo. Sa dagita daddo mga minudaddo man napaspas da tatanam na maandang awan ti ano. So nga kasjay. So apo kapitana apelam karigitay kabarangayan tayo nga ada iti dingwen na kang runana dagitay agibulbulos tapno di kasakit awan iti maparnuay nga anyaman nga problema at the same time pan naka-distract iti aglawlaw tayo apo kapitana. Apo nga kabarangayan dati kang kanayong mga ibagbagan no dagiti ada assembly wano iti kasno dagiti makita mi nga kwa dita kalkalsada. Suruten tay kadi dati ordinansa tayo nga maditay basit agiwayway ta igit ti kalsada. Dagitay dingwen tayo, dagitay tarakan tayo nga kalding, karnero kada kwakit, masapol nakapupok na kumag. Lalo no datayo ti highway, igit kalsada, kasi day takit maka desgrasya ti tattao. So nga dagita ko matiiwasan tayo, tadi tayo kumururayan, nga datayo nga kin baagi kadagita, kin alaga datay ti pakapasamakan na. Sapay kuma, apong kabaranggayan, ta suruten tayo kumakadidato yung ordinansa tayo.